Prezidente Parlamentu Nasionál, Maria Fernanda Lay, konsidera liafuan pikun ba xefe Estadu ne'e hanesan insultu ida. Prezidente Parlamentu Nasionál Maria Fernanda Lay hato'o lamentasaun ne'e liga ho deklarasaun deputadu bankada Fretilin, Florentino Ximenes da Costa Sinarai, ne'ebé hateten Prezidente Repúblika José Ramos Horta ne'e pikun, liuhusi plenária iha segunda-feira loron 8 fulan Janeiru iha Parlamentu Nasionál. Deputadu Florentino konsidera Prezidente Repúblika Horta pikun, tanba hala'o ona viajen ba Índia, mak foin hato'o pedidu ba Parlamentu Nasionál. Nune'e konsege hamosu dezentendimentu iha plenária Parlamentu Nasionál entre deputadu sira, inklui Prezidente Parlamentu Nasionál, Maria Fernanda Lay, ne'ebé la simu ho liafuan pikun ne'e ba xefe Estadu. Ha'u husu para respeita Sua Exelénsia Prezidente da Repúblika. Pikun ne'e é mal-kriadu, señór deputadu, deskulpa a espresaun. Ha'u sei la fó ita-boot ko'alia, se ita-boot temi ita-nia liafuan. Ho respeitu de'it ba ita-nia Prezidente da Repúblika, ok? Prezidente do Parlamentu, pikun ne'e la'ós liafuan tolok. Insultu, señór deputadu. La insultu. Ba ita-boot, ha'u la fó ita-boot ko'alia. La insultu, Prezidente. Faz favor. Tá bem. Pikun é um insulto. Dehan pikun, povu la hili nia ba Prezidente da Repúblika, señór deputadu. Pikun ne'e. Enkuantu ikus mai, Parlamentu Nasionál halo votasaun ba deslokasaun xefe Estadu nian ba Índia, ho votus a favór 34, abstensaun tolu no kontra 19. Portantu, deslokasaun xefe Estadu nian ba Vatikanu, Repúblika Fransa no Reinu Unidu ne'e, ho votus a favór 34, kontra 19, abstensaun tolu, nune'e viajen Prezidente Repúblika nasaun hirak ne'e pasa. Reportajen Melda Fátima, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu, no fahe tutan ba média sosiál hotu.